Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke iKaizer Chiefs isaqhubeleka ngokuklina pha ngaphakathi. Isazawuqhubeleka ngoba khulula abadlali abathile pha ngaphakathi. Masenjenje ke baphulaphuli kunikhumbuza into yokubana ke iKaizer Chiefs ikwiphulo apho ke lokuklina pha ngaphakathi lokhupha abadlali engazukubasebenzisa. Kodwa ke isimanga nasi ayidigalele abadlali ezokubasebenzisa ngoba uzothi ga ngoku isagalele nje abadlali abathathu baneke ngokhanyisamayo kuba ke esayine ideal entsha umfana omdala ngoba wayeze ngeloan ngokujikile into uthathwe ngokusesikweni liqela ke leKaizer Chiefs. Masenjenje isayine lo mfana kwaseTanzania uyimidfielder iKaizer Chiefs, yabuya sayina ugoalkeeper uRonaldo Lena, yabuya sayina uThabo Molisane iKaizer Chiefs, yaze ke yangulo mfana kakhanyisamayo kuphela. Yachitha pha uGustin Sereno, yachitha uMorris, yachitha pha uHappy Mashiane, ndithetha ngeKaizer Chiefs. Yathatha uNtwari yamsa kuloan, ndithetha ke ngeKaizer Chiefs zothi ga ngoku. Umbuzo ke nanku, ingaba na isaza ifake abaphi abadlali iKaizer Chiefs? Isafake abadlali abane. Ngoku isazawuqhubeleka ichithe ke baphulaphuli, isazawuqhubeleka ikhulule abadlali. Umzekelo, ikamva lakhe uSamkelo Zwane pha kuqela leKaizer Chiefs linkenenkene likekele baphulaphuli. Akukacaci into yokubana into yakhe izawuthini ngoba ubuyisiwe liqela lesiwelela apho ke wayelowunelwe khona. And umqeqesho weqela leKaizer Chiefs omtsha uFernando da Cruz akabonakalisi ngathi ke angamsebenzisa. Ithi ke loo nto iKaizer Chiefs sajonge itimu engavele iphinde imse ngeloan okanye ivele imchithe nje ngokusesikweni abeke kuphelile ngaye ngeKaizer Chiefs, okanye ke umfana omdala phaya etraining umsazalwela igama lakhe izinto zitshintshe, mhlawumbi umqeqeshi a-end up esithi hayi ndiza kumsebenzisa kule season. Akho mntu ke waziyo, kodwa kubalulekile into yokubana ikamva lakhe umfana omdala alikho lihle kwiKaizer Chiefs. Ashley Dupreez umfana omdala ke iKaizer Chiefs naye ingathi ke akho nto yawuba sasebenza, izimisele ukumchitha ngenene nangenyaniso iKaizer Chiefs pha uAshley Dupreez, kangangokuba ngomnye wabadlali efuna ukumsapha kuStellenbosch ukwenza into yokubana ke ifumane ulange elihle kaphili. Ibe nguThabo Cele. Thabo Cele naye ke umfana omdala ke iKaizer Chiefs yamkhulula, yathi ke angayifuna itimu azothi azimanye naye emveni koko kuyifumana kwakhe babuye bahlale phantsi kuthethwe kuvisiswana ngoba ebesene contract neqela leKaizer Chiefs. Kodwa kubalulekile into yokubana ke umqeqeshi weKaizer Chiefs pha umlomzana uFernando da Cruz wayebeke yacaca wathi ke akekho kwiplans zakhe uThabo Cele akazi ukumsebenzisa konke phantsi kwesandla sakhe. Loo nto yakuxela into yokubana ke uThabo Cele kunyanzelekile into yokubana kumfana omdala efumene itimu aphuma aphele kumasango aseNaturena. Injalo ke baphulaphuli ke uzothi ga ngoku ningangena ke nani nitshone into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.